tëëkɛ ti ci tuɔɔk kä Gambɛla ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ti ca dee lɛt kä na, especially do̱r mi cuali Nuɛr, ca dee lɛt kä kɔn. Gua̱n di̱t ni kɔn ti ca yiɛn kä Gambɛla la di̱t kɔn ti kɔn ti ca yiɛn kä Gambɛla. Ɛ ciɛm ɛlɔ̱ŋ kiɛ ɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö dee kɔn di̱t kɔn dee kɔn kɛ surrender, dee kɔn kɛ thöp baaŋ ciɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Yan kɛ kɛ baaŋ ɛ thilɛ crime mi raan lat mi dee ku lar ɣöö ci kuak raan kual kiɛ ci raan näk kiɛ ci raan bok kiɛ ci ŋu lɛl, thilɛ jɛ. Mɛn ni jɛ guic bɛ nɔmɔ mi jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ba nɛɛkun ti di̱t ti ca ilɛt kä kɛ gua̱a̱m mi bäär ti cie mɛn te Gatluak Yaŋ Thuan, Makuei Thuan in daan, Pul Dɛŋ in daan, Lɛɛr in daan. Ɛ jɛ rɔm thi̱n ɔ ni kɛ ŋuɛɛdɛ mɛn mɛ ca wutdɛ ni kɛ ko̱r cieŋ ja̱ ni kɛ jɛ bi min di̱t ni raar ni kɛ puɔk kueth. Thilɛ mi kɛn lät kä Nuɛri. Okay. Ɛ ɣöö kɔn Nuɛri bi raandan kɛl mi ci kɔn lätdä kä lɔ̱ŋ kɛ yiey kɛ kɛn diaal. Banɛ sacrifice, banɛ ja ba dal piny, ba ŋa̱r ŋa̱r baaŋ lɔrä baaŋ. Ɛ puɔ̱ny mi di̱t lɔ̱ŋ buar mi di̱t. Mi dan Gatluak Yaŋ gua̱a̱ wa̱a̱ kɛp thi̱n in dee na rɔ näk thi̱n. Kɛ ɣöö raandun mi ba i̱ ben kɛp baaŋ. Gatluak Yaŋ wut mi cualɛ Dɛn Thual kɛ wut mi cualɛ Thɛn Car Kaŋ. Dɛn Thual kä kɔk kɔn ji̱ Greater Akobo ni mëë cualɛ Greater Akobo. Cɛ ti di lat wut nan. Okay. Thilɛ ko̱r mi kɛn tɛr rɛy cieŋ wan thuandan. Okay. Cɛ yiëth kɛ jäpɛ, cɛ wec cɛ gaŋ. Cɛ wec bä cɛ lat, cɛ ruëc kä warda. Thilɛ mi kɛn lat. Kɛ wut mi yual i̱ Thɛn Car Kaŋ nɛ itɔ mi yian kɛ kɛ. Ca yiɛn kɛ mi dɔ̱ŋ kui̱ yɛn. Kua näk ni spirit in dan te rɛydun yɛn do̱r mɔ. Okay. Ɛ mɛn cuali ɛ duec dual. Okay. Ɛ intimidation tactic. Mi go̱r go̱ bi do̱r Nuɛri bɛ jal la kɔt juɔlɛ kä Gambɛla. Banɛ kulɛ dual. Okay. Ɛ jɛn in dan in latkɛ implication ni kɛ jiäk kɛ lɔŋ. Kä ɣöö gaat tin tiɛɛn ni tin thilɛ mi ci raan ni lät kä wec kuëë wut mi ciɛ Gatluak Yaŋ kiɛ Dɛn Thual kiɛ Thɛn Car Kaŋ. Kuëë jɛ lɛ guic la ɣöö tul jɛ kä thi̱c ji̱n lɔrä baŋ rɛy Nuɛri diaal ti ci gak. Bi gat mi duŋ ti rɔɔdɛ kulɛ thiec ɔ, okay, okay, kä ɣän ni ram mi thilɛ mi cɛ contribute rɛy nath mɔ kua la̱t ni nɛy tɔ̱ nɛy ti ci Nuɛri kä lät la̱t kä lätdɛ kä kɛ run diaal. Kua naŋ ni kɛ baŋ rɛy nath ciɛ rɛc. Kä ɣän ram mi thilɛ mi cɛ la̱t. Ɛŋu mi ni̱n dee lät kä ɣöö rɛy Nuɛri? Mi la Nuɛri a kɔk kɛ jɛ run ni la Nuɛri a kɔk. This is it is right here. Kä ɣöö la kɔn nɛ kɔn ti gɔw la kɔn ka ja ba kɛ dal piny rɛy tuaak wandan kɛɛliw thilɛ mi lɛl kɔn mi lar kɔn ɛ cäŋ kɛl. Okay, this has happened today. Kɛ ɣöö ci kɔn wut mi yɔl Gatluak Yaŋ Thuan kɛ wut mi yɔl Dɛn Thual kɛ wut mi yɔl Thɛn Car Kaŋ. Kɛ ram a dɔ̱ŋ kɛn ciöt i̱ cop kä ɣä. Ci kɔn kɛ ja kap kɛ baŋ lɔrä baŋ ala dit ala dit. Okay. Thilɛ mi ca lɛl bɛr. Okay, mi ca ku jɛ kä te ɣöö nɛnɛ kap kɛ ni dit in figure ɛni kä Gambɛlɛ kɛɛliw. Ikɛ mɔ thil kɛ mal ɔ kä Gambɛlɛ. Tëëkɛ dit pinɛ ti yia liŋ ca yiɛn. Tëëkɛ dit ma kiir ti yia liŋ ca yiɛn. Tëëkɛ dit ma lual ti cia liŋ ca yiɛn. Ɛ? Walɛ tëëkɛ dit a buɔl. A buɔl in kuan al näk thi̱n ciaŋ ka cie mar. Nak ana thi̱n ciaŋ. Cäŋ ni puɔ̱ny kuäärä la wan a sara dari nuŋ a buɔl kanɛ yiɛn. Okay? Ko let us be reasonable. Mi ca jek te wen nɛnɛ yɛn kɛ ni na tëëkɛ nɛy ti ku contribute kä riɛk Gambɛl kiɛ insecurity te Gambɛl. Kɛ ŋa̱a̱n ni ku contribute lɔŋ ti dee ji̱ a buɔl leny. Mi dee wä yiɛn wun wial Gatluak Yaŋ mi ku yɛn guic. Nɔmɔ intimidation tactic kä ɣöö go̱o̱r bi nɔ bi Nuɛri bikɛ dual. Bi na cieŋ ala ni paw paw. Kɛn gua̱ndi̱t ni te rɔ kualɛ mi imagine mi wä riɛk raan jek kä thi̱ji̱n. Ci mi ci wut yal Dɛn Thual a wa cɛ wä tekɛ heart attack. Kä thi̱ji̱n kɛ wä jɛn tëëkɛ blood pressure ni wän. Ni wal, ni wal, ni wal, ni cäŋ Nuɛri kɛnɛ ti ciɛ gua̱ndi̱t ni te kɔn cäŋ ko̱r ci kɛn la wä thi̱n jɛ ruac la kɛn a lat. Kuakɛ la pa̱n ni ji̱ ko̱ cikɛ thuɔ̱k lat kä duɔl ëëdan ɛ duɔl kä wan thua̱a̱ ko̱ ɛ jɛn duɔl ëë duɔl kä wan thua̱a̱ no̱o̱ŋ na riɛk walɛ. Kä cu yɛn bet yɛn gaat Nuɛri cu nyan ɣöö ram mi dee rɔɔdɛ thup ɛ ba lɛ liŋ ca nɛk wa yɛn kɛ gua̱ndi̱t ni thi̱n. Gaat dual ni tëëdi gaat ci kɔn paralyze nɔmɔ kɔn diaal kɔn Nuɛri. Kä yɔw ca wa lar jɛ bi na käny i̱ bum nɛy bɛ kulɛ teni buɔ̱m mi la raandun mi di̱i̱t ben ɛ luath kɛ rɛydun ciɛ Gatluak Yaŋ. Jɛn kula ni ŋɛny. Te ni na kɔt kɔt tɔ̱ na rɔ̱diɛn kɛ kumɛ i̱ ti dic i̱ ti ŋu. Ti ciaŋ jiäk mi leny ciaŋ jiäk ti lia̱a̱ mi leny lia̱a̱. Mi ca ku jek ti ɣöö ba yɛ näk ku cil gaŋ na rɔ kɛ jɛ i̱ dic mi. Ɛŋu dɔ̱ŋ ci ŋot la na yieth kɛ jɛ Turuk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Mi la Turuk a go̱r bɛ remain neutral ɣöö cɛ bi gaak community ni. Turuk mi cɛ rɔɔd nyuɔth yɛ cɛ yɛ nhɔk. Nakä yɛ bɛ ben thak ni yi nakun yɔ bɛ kɛ lath rɛc bɛ yɛ jiök riet rɔɔdun. Ni wal Turuk mi cɛ ram mi ci mi jiɛ wala ram mi ci ran wä nɛk pek dɔ̱diɛn mi cɛ ri̱iŋ la luc ni ɛ thok mac bɛ ŋuac dɔr ram mɔ. Kä mi cɛ käp bi kɛn lath kɛ thiec ji̱n kiɛ bi kɛn näk right away. Ci kɛn a allow i̱ berkɛ bi kɛn nɛy te ca randiɛn kulɛ ben näk bi kɛn kɛ bi jiök i̱ riet rɔɔdun ci Turuk nɔmɔ. Ɔkɛ cä lɛ ŋot la Turuk dan ɛn muɔ̱ɔ̱r ɛn Turuk mi lɛn nɔmɔ mi go̱o̱r ɣöö banɛ cieŋ in fear. Banɛ cieŋ rɛy dualä kɛn ɣöö banɛ cieŋ, banɛ wi̱dan cuɔt piny la ɣöö thilɛ kɔn cuɔ̱ŋ cä lɛ ŋot la Turuk dan. Mun la na wä kä thok. Okay. Dee ku la Turuk dan dit kä wa kɛn a dual bi kul ɛ dual diɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ gölä. Mɛn dee definition dual ɛ mɛn diɛn. Mi jak yɛn wut mi yal gal wa yaŋ ja naŋ baŋ wa kɛp ni kä yi̱t täŋ. Ni kä yi̱t täŋ ɛna. Baŋ lɔrä baŋ. Iko ba duac dual bɛ wä tekä thiec yɛn ŋäni da̱rɛ wä bi wut di̱i̱t rɔɔdɛ ku bɛl kɛ mɛ cɛ dui̱rä kä thil duɔ̱ɔ̱p. Ɛ dee yɛn guic wä gɔaa. Teni na mut tut gɔaa wi̱el na rɛy juac ni baŋ bɛl kɛ baŋ. Thil duɔ̱ɔ̱p. Ɛŋu? Kä wa kɛn a dual. Tëëkɛ dual mi dɔ̱diɛn mi nɛy ti yɛ dɛn thual. Ti te raan kɛ blood pressure ci raan dɔŋ raan retire kä kumɛ. Ku raan luäk ni na kɛ cɛr kɔn dee tëëkɛ wec kɛ ɣöö ci raan riet wä lar ca do̱r a dee yak. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn mëëdan ɣöö mëë kɛ ŋuɛ̈ni ci kɛ ko̱r kɛ tɛrɛ wec. A jɛn bakɛ ben kap kɛ ɣöö ci pɛth thɔl i̱ yan kɛ rɛy nath nɔmɔ mi tëëdi nɔmɔ ka Nuɛr ka yɛn Nuɛr tɛk kɛ mbɛl jak. Go̱r in ɣöö do̱ran bɛ tekɛ to̱n mi jiɛk mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ba kɔn guic ɛla ɣöö canɛ thil luɔt ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ liw kɛ te lat kɛ nyin buɔr te lat kɛ Gambɛl kuɔ. Ɛ dee cu thilɛ nɛy ti riak kɛ ba liŋ ti ɣöö cua polis pat cu na nyieny cua ya dek yuat mac cu ŋut tëëdi na thop kɛ ni kɛ la ɣöö kɛ thop rɛc baŋ nɔnɔ. Ɛ mi tëëdi nɔmɔ ka ci ma dual mi tëëdi nɔmɔ kä wa ca lar nɔmɔ dee kula leŋ gol mi jɛ lar. Ci nyi jan dial ŋuan kɔn mi thop kɛ gal wa yaŋ ɛ kɛn kiɛ Nuɛri dial te Gambɛl mi thop kɛ wut mi ci gal wa yaŋ ɛ kɛn. Nɔmɔ dee amu kɔ. Kä kueth naan rɔ wanɛ mɛ kä social media ɛ ŋu ŋu ca thuɔk lar kɔn ŋu dee kɔn thuɔk. Ɛŋa dɔŋ bi wä ben gua̱ dɔŋ ɔ ma bi kɔn bi la thuɔk ɛ gol ɛŋa. Ram mi guic yɛn ɛmɔ te Yecu mi bi wä ben bi na waŋ nath bi lɛp. Thilɛ bɛ wä pɛt cɛ bi pen pɛn ni nɛnɛ kɛ cuk kɛ thilɛ. Okay. Mɛn dɔ̱t yɛn tin la luk ɛ nyɔk. Ɛ te ca käp mäcni ca wä tuɔk ɛ New Land. Mɛn jɛ car nɔmɔ kɛ nhiam mɛn jɛ car. Just be reasonable. Kä mäcni mɛn dee wä tuɔk ɛ New Land kɛ jɛ ŋu. Thilɛ bär mi amɛ näk ɛ New Land kɛ mac. Thilɛ böny mi amɛ näk ɛ New Land kɛ mac. Ka mi ca wä tuɔk kä mäcni ca dee lɛ kɔn tuɔk a buɔl nu ka ciɛ mar. Mi la na wä kä thuɔk, mi la na wä kä thuɔk. Kä mäcni ca dee lɛ tuɔk a buɔl. Okay, let us be reasonable. La la o mi wa kap kɛn mɛ jɛ kumɛ mi pɛr. Dee kä mäcni wä tuɔk kä New Land, ji̱ New Land ca ŋu lɛl kɛn. Ji̱ New Land ca cäŋ a jiök kanɛ mi näk a mac rɛy New Land gua̱a̱r na kɛn ni te gua̱a̱ puɔ̱ny jiök. Kua kä mäcni lɛ wä tuɔk kä New Land kɛ ŋu. Okay, kä zero arat gua̱a̱ zero arat zero sus gua̱a̱ la na nak ni thi̱n ciaŋ kɛ mec. Ɛŋu ca kä mäcni tuɔk thi̱n mi ca la wä ba tuɔk rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɛ ŋäc kɔn ɛni cua nɛ bä rɔw näk. Ni ɛ tɛmɛ ni ɛ kɛ jɛn ca thara dan ɛ wä kä Bethur gua̱a̱ muk thäm ni mi. Cua nɛ bä rɔw näk kɛ cäŋ kɛl. I̱ kɛ ɣöö tëë terrorist mi na duac mac thaar wec gua̱a̱ mi ci bä da̱r ɛ bar. Cua Nuɛr ben pɛr mi na kɛ dɛr ɛ. Mi ca ku jek ba mec ba kɛ tuk kɛ käp gua̱th in la na nak thi̱n kɛ mec dee rɛk. Pay traffic bäri ɛ cäŋ i̱ ni ɛn kä a däp a bay. Ɛn da̱a̱n. Okay. Ca na näk ni kä Menaria. Menaria te dan te rɛy bär. Gar mi go̱r go̱r nɛ kap kɛ ni mec, kap kɛ ni mec. Ca dee tuɔk gua̱a̱ la na nak thi̱n. Mi go̱o̱r go̱o̱r kap kɛ mec ɛŋu cakɛ tuɔk kɛ gua̱a̱ la na nak thi̱n. New Land cäŋ ɛ jiök kanɛ mi näk kɛ mac rɛy New Land ɛ ji̱ New Land puɔ̱ny jiök. Ɛ pal a bar mɔ walɛ buɔ̱ny thilɛ ram ya mëë näk kɛ mac kä New Land. Ɛ mɛn dee kä mec ni wä tuɔɔk kä New Land kɛ jɛ ɛŋu? Ɛ bi raan mac di ku thuk. Mac du mi ci nööŋ duëëlu ci register kä kumɛ ëë duundu. Ca dee bɛ naŋ baŋ gaŋ ni rɔɔdu jɛ i̱ cu rɔɔdu gaŋ i̱ ji̱ baba näk ɛn i̱ jɛn di ka wa käm ɛ jiök kä New Land. Bi nuɛri kuat tɛ kɔt kɔt ɛ nyɔk thilɛ area dɔ̱diɛn mi amec lɛ kɛp thin ɛ nyɔk tëë mac bɛr mi cia liŋ ya report. Kä cu yɛn ɛ nhɔk. Hello, I don't know. Ta̱a̱ mi bi kɛc kɛ nuɛri ɔ mɛ bi kɛn lar ɔ we have had enough. Ci nɛ go̱o̱ri treatment ni caŋ ɛ nɛy ka̱n ɛ ŋa̱c already. Kä yɛn i̱ ciɛ dual ka ciɛ maar nɔm bɛ kula leŋu. Mɛ dee kɛn dee yɛn a lo̱k ɔ cum kɔn rɔ̱dan bɛ kula leŋu. Mɛ ciɛ dual bɛ kula leŋu mɛ dee kɔn rɔ̱dan jak ɔ kua kɔn yak jiɛk nɔŋu. Thöp kɔn mec kɔn kɛ ɣöö ba kɔn lɔ näk te ni kɔn kɛ ɣöö thil mi ci kɔn lɛl thil ram ci kɔn näk kɛ kɛ mec tekɛ ni rɔ̱dan mi cäŋ te mac te thin. Aŋa ca näk ɔ day dee cu nyan ram kɛl mi lar ɛ cien macdɛ thöp gat ɛ cien macdɛ kɛ ɣöö thil mi ɛ lɛl macdɛ. Ɛŋu kan mec bɛr kɛp? Ɔ kä mec ɛŋu lan kä tok kɛp ɔ guam i̱ safe cɛ New Land. Mec a buɔl dee kɛ kɛp kɛ nhiam. Mec i̱ teŋ dee kɛ kɛp. Ji̱ pi̱i̱n te lan a wia kak ni ciaŋ dee kɛ kɛp. Te pay mɛn da̱rɛ wä näk cɛŋ i̱ ciek kɛn nyaat. Okay, kä nɛy ti kɔn ji̱ Makir kɔn kɛn ji̱ Malual, ji̱ Manyaŋ. Nɛy tin la ciɛ rɛŋ käp ko̱r ni ciaŋ daily. Daily, daily. Ca na kap ko̱r kɛn 17 time. 17 time. 17 time ca na kap ko̱r kɛn. Ɛŋu kan mec kiɛn käp ka ci marɛ ka. Mɛ nɔmɔ ciɛ duŋ buɔrä mi jiɛk ɛlɔŋ ɛ ta. Mi la na wäk thok nɔmɔ ciɛ duŋ buɔrä. Dee yu nyan ram kɛl mi larɛ wä nɔmɔ jiɛk ɛ ci nɛ lo̱k. Ɛ cäŋ mi na nyiŋ kɛ jɛ ndic dee na nyiŋ kɛ jɛ. Ko mec thop yɛn kɛ biak lɔ jekni. Kä ŋa bi yɛ lɔ gaŋ kä kumɛ cɛ yɛ gaŋ. Ni wen, ni wen, ni wen. Even though te mec kun thin cɛ yɛ gaŋ. Ɛ mi dee yɛn ku nhɔk nɔmɔ te ɣöö, te ɣöö i̱ mec kɔ nɛy kɛ thop, thop yɛn i̱ mec, thop yɛn di̱t baŋ lɔr di̱tkun. Thil ku wec la ruac kä dee yɛ bum kä dee riet la day thop yɛn kɛ. Bia meckun nyɔk kɛ thopni. Ɛ mäni mänkun gat kɛn gatkun mi ɛn bia kɛ thop nɔnɔ mɔ bɛr yɛ juŋ ŋuɔ̱n ɛ kɛn. Ɛ? Ko thil mi ci duɔth. Min ci duɔth ɛ lɛŋu. Mi thop yɛn di̱tkun wut mi ciɛ Gatluak Yaŋ, wut mi ciɛ Dɛn Thual, Tɛn Car Kaŋ. Nɛ tɔ̱ kɛ symbol in Nuɛr. Mi thop kɛ baŋ lɔr baŋ nɛnɛ ciɛ det. Nɛ kɔn symbol duŋ Nuɛr kä ɣöö nyuɔth kɛ ni kɔn ɣöö thilɛ yɛ luaŋ rɛy Gambɛl bia yu jal. Ɛ paan paan ɛ la ti thil luɔt. Ɛ jɛn ɛ lat kɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛ wun te kɔn cakɛ lɛ yɛn te nɛy ti wi̱i̱ kɛn kɛ näk. They are all. Ɛŋa dee kɛn näk ɔ? Nakä ni symbol mi cual ownership kä ɣöö dee raan jal guic jɛ wec wecda jɛn lɛl kɛ humiliation nɔmɔ. Mi cual humiliation. Okay. Go̱r kɛ ni ɣöö bi ba kɔn nyuɔ̱th duer kɔ̱kiɛn ni kɛ kɔn nɛy ti thil luɔt kä cu yɛn a nhɔk nɔmɔ ni. Dee yu nyan ram kɛɛl mi pat police kiɛ pat bɛ kalɛ kɛ kiɛ ŋu dee yu näk dee ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ li̱w. Ɛ? Gatluak Yaŋ cɛ ko̱r dan di kulɛ tɛr gaŋɛ yi Nuɛri gaŋɛ kɛ mun dan kɛ run di. Dee nyan ni cäŋ kɛ ram dee rɔ sacrifice kɛ ciötdɛ cɛ rɔ sacrifice 100 time kɛ kui̱ Nuɛri. Dee kɔn na kulɛ bɛl di ci na dee a dual yɔ hero ni kɔn kɛ bi rɔ kulɛ thop. Mi la kɔn thop ni ram mi ci rɔ thop a 100 time kɛ ciötdan kä banɛ bin thop ciɛ rɛc. Bi Nuɛri kɔ̱kiɛn dee raan kulɛ nhɔk di bɛ rɔ sacrifice kui̱ Nuɛri. Kɛ jɛn bɛ guic ni jɛ jɛn ta̱a̱ ba gɛy kɛ jɛ run the same ba nhɔk Nuɛri bi kɛn ni thop ciɛ dɛl ba ŋä wä humiliate. Bi na kula jɛl kɛl kɛ kɔn di bi na rɔ thop di kɛ kui̱ do̱ran. Mi kua mi ku yɛn bin ŋa̱r wun mi Gatluak Yaŋ ŋa̱r a walɛ. Nhɔkɛ jɛ kɛ nɛy diaal te kumɛ na ŋa̱r kɛ Gatluak Yaŋ. Na ŋa̱r kɛ Dɛn Thual. I don't know. Kuɛ luɔk ɛ dan ban luɔk rɔɔdan ka cɛ mar. Okay. Rɛw di wä tɛ guɛcɛ. Ci dee jiɛn wee baŋ go̱r. Wee baŋ go̱r. Kä wan thua ikɛn a Akobo. Ikɛ ɣöö i̱ wa tëëkɛ jäpni ti ci duɔɔl lat ithɔ̱ŋ ɛmɔ gua̱a̱ kui̱c kɔn ɛmɔ. Ɛ te ca bin ja̱ŋni dec, ɛ dec in thil kɛ li̱w la mɛ nakä na cäŋ ni näk na wi̱c a Rabuɔl. Kan ma kälɛ kɛ mi dispatch ɛ bɛ ka guɔ̱ɔ̱r ni wi̱c yiër in thia̱k thia̱k ɛ dan mi te ni jɛn kɛ 2 or 1 kilometer away from asphalt road inan. Ca ma kälɛ kɛ jɛ bɛ ka wä nööŋ. But i̱ te wa te ɣöö ca Nuɛri ca kɛ diw kɛ diw. Ikɛ ɣöö ca lar ram ci lar thɔŋ mɔ i̱ diɛw Nuɛri. Ca luny ni Makal kɛ jäl yɛn ɛ gɛr gɛr kɛ thɔr biɛli diaal go̱o̱rä baŋ rɛy dayɛ. Baŋ mi thil go̱o̱rä jɛ thɔŋ mɔ nɔmɔ guiy yɛn ɛ bä gaa ci mal ciɛ jɛn dhɔal. Ku män kɔn kɛn gaat kɔn ku kɛ Makal kɛɛl ɛ guic min kuɛ wel kuɛ wel kuɛ wel. Ɛnɔnɔ baŋ. Ku ɣöö duac kɛ ni kɔn dual. Ɛ jäpɛ la ni diaal näk ɛmɛ kɔn nuɛri ɛn jɛ kɔn thuk ɛ näk ɛ jäpɛ. Ɛ ɛŋu kan Makal kɛɛl mɛ nuŋ ɣöö bɛ jäpɛ mɛ näk nuɛri bɛ ben wä go̱o̱r baŋ. Ɔ walɛ ku i̱ ca bär wä näk mi kuec kɛ thɔŋ mɔ. I̱ wa diɛ wä nuɛri ci Makal kɛ dunda ben yuet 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 cu thɛl nam jiök kɛ kac yɛ. Bi na cä kɛ baŋ. Ɛ kä Makal kɛ mɛ päl nuɛri wä na kɛ ca ambulance ni kam kan kan dan mɛ bɛ lɛ ben go̱ri jɛ ben ti kuec kɛ mɔ. Kä kɛn ben kɛn show up ni guuri kɛn na guɔr. Ca na näk kä wan thok a guam rɛy kal män ti ji̱ luak Kuɔth ti innocent ti thil mi kɛn lɛl kɛn Makal kɛ show up. Guam ku yɛn la ŋäc ti yɛn ŋäc kum thin. Kum mɛ Makal kɛ mɛ kɛn kum mɛ bɛrɛ mɛ bi kɔn ben a ŋäc yɔ kuɛ nuɛri tɔcɛr kɛn mɛ kuɛ nuɛri dhiaat kuɛ jal a gɛr gɛr duec nuɛri dual ɛ jɛn guandan bi kɔn ben nɛn thin ka ci mar. Dee jua thil ram kɛl mi thop rɔ ram kɛl kä ruarɛ mi thop rɔ dee bɛ lar wä. Ɛn Makal kɛ mi tëë di dhiee nɔnɔ. Ɛ tɛk jɛ nini wa wee tɛ gɛr gɛr kɛ thor biɛli kɛ nuɛ dhun. Ko̱l nani rɔ di rɛy wuni canɛ lɛl gua kɔn ji̱ bi rom gɛ dee dee rom kɔn kɛ ca lɛl ŋu. Di kɔn kɛ lɛl ŋu dee ni. Mɛni ɛn bɛ ri kɔn kɛ lel ŋu. Jɛ bi näk ni diaal ji̱ dun a yɔ̱ŋ näk a Lɔw Thɔŋ mɔ näk a kɔn wanɛ mɔ kɔn Ji̱käny näk a Bɛr näk a Dhuak ni näk a ŋa. Ɛŋu naŋ na thi̱n. Ɛŋu dee ben wä cäk ni do̱r kɛɛl kä kɛ jɛ mɔ. Ɛ la ciaŋ in ni ɣöö bi na te kɔt kɔt bi na te kɔt kɔt na te kɔt kɔt ni diaal mɛn ni ka ci mal. Banɛ cieŋ kɛ gul wec piny rola. Ɛ mi la kɔn nak ɔ ni a buɔl wec car anan ca ji̱ kɛ käp ni wi̱c car anan. Wi̱c car kum. Ni ɣöö te ɣɔk ɛ dic kui̱c kɔn. Ɔ walɛ cɛ tekɛ kɛ ram mi important mi wa ca wä näk thok mɔ jɛn riɛw kɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ liw jäl na ri̱r ri̱r kɛ thor biɛli kɛn mec. I̱ wa te wa nuɛri duac dual i̱ dɔ̱ŋ kɛ kɛn. Nɔmɔ ca mec nɛn, nɔmɔ ca mec nɛn ni guecdun kɛ jɛ. Kä wa ca lar ci kɔn dual dee kɛn ca lar ina dual dini. Kä can dual jɛn tibi ni cin dual ɛn ɛmɔ. Ko yɛn na mi bia dhɔrun ja riup kɛ jɛ. Duac kɛ män dual, duac kɛ gaat dual, duac kɛ di̱i̱tkun dual ba raan min kä baŋ rɛy nath i̱ yɛn jɛ thil mi yɛ lat. I'm very sorry. Kɛ mɛn tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ dhɔran ko mɛ dee nɛy diaal you paralyze inɔ kɛ dual. Kɛ lia̱a̱ mi bi nɛy diaal li̱w ɛŋa bi kɛn ɔ i̱ cɛ dual. Ɛ jɛn wecɛ kula kamdan i̱ yɔɔ kɔn kä rɔm kun a rɔ kui̱dhɔ mɔ kun a ku ŋɛɛny ɔ liŋ ni kɔn ji̱ ko̱ri dit ɛlɔ̱ŋ. Kä do̱r ɔn yak do̱r. Yak do̱r an wandan kɔn diaal. Ciɛ ruac indan kua lat kɔn Ji̱käny. Ɛ dho̱o̱l lɔɔkä mindan. Duŋ te kɔn kɛ ciɛm dee kɔn kac kɛ ciɛm ɔ ban rɔ thuk kɛ kɛn bɛr mi nyuɔn kɛn kɔn. Ciɛm ni buny mi cɛ jɔl jek te bɛ kɔn in slave kɛ tet bɛr. Dee kɔn rɔ thuk kɛ na ɛ liam te raan ci dignity du ci a kɔk. Mi jak kɔn Gatluak Yaŋ ni ja yɛn kɛ den thual tɛn car kaŋ. Canɛ dignity dan canɛ thuk. Okay. Canɛ dignity dan canɛ thop ko canɛ dit kɔn canɛ kɛ thop kɛ thop nan la rɛy thop ba. Very simple. Very simple. Kä instead wä lat kɛ ni duŋ dini kɛn wä lat kɛ ni wä i̱ mɛc kɔ ca kɛp ca kɛ pɛl tɔ diaal tɔ. Kä Facebook tɛ lat kɛ ni wä ti Doctor Cɛŋ Kuɔth mi ci na kueth i̱ cɛ ga ja kueth. Mi kɛ Gaa-jiök ci dual tɔ dee lar kɛ. Thilɛ Gaa-jiök dee lar dual ɛ jɛ kɛ gua̱a̱ wi̱c mɛ kɛɛliw dee lar. Kɛ Gaa-jaak ci dual tɔ dee lar kɛ. Kɛ Nuäär Lɔw ci dual wala ŋa dee lar kɛ. Mi ram mi lo̱k lar jɛ thuɔ̱k kä ba wiee jɛ ni ca dee lar thuɔ̱k nɛbä cɛ bi tuɔ̱k. Mi car ni rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö ci na rɔ diɛn lä thuɔ̱k ɛ jɛn yak kɔn ɔ dut diaal ɛ jɛn jiäk kɛ dhɔran ɔ kɛɛliw ɛ jɛn la di̱t kɔn ben naŋ ɛ yɛ rɛc nhiamdan. Kɛ ɣöö wa i̱ thuɔ̱k ca lar. Okay. Mɛ lan ka kuoth ni ram ɛn ram mi lät mi jiɛ kɛ liw kɛ Nuɛri kɛ liw ba hold accountable. No matter who you are. Ca i̱ bi päl i̱ ji̱n buɔl taal mi ca nyɔt la diam mar. No. Cɛ bi tuɔk bi mar bi wä gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. We need to educate ourselves ko banɛ nhɔk ba thuɔk ba ja lat kɛ. Okay. Nyɔk tɛ ci di̱n ɣöö mi ci wee bɛl ran di nɔ kɔn ca dɛk, kɔn ca dɛk. Cäŋ te ni yɛn a gaat da̱rɛ gat kɛl mi la cok la yɛ rɛy kuli cia duee ni gaat diaal kɛ run waŋ i̱ te wee la yɛn a wee con. Kanɛ mi nɛn. Gua̱n duer la duer la ja luɔt kɛ jɛ ba jiö ti duer. A jɛn bärɔ kulɛ rial kä mɔ for the next time. A jɛn ci ram mi dɔ̱ŋ bi repeat o kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö di baŋ a lat kɛ ni ciaŋ gual kɛ jɛ, gual kɛ jɛ, ca gua̱n duer jiök ni mɛ duer wu. Bɛ ŋɛny i̱ te ɣöö a bɛl kɛ nɛy diaal kɛɛl i̱ kɔn nuääri, i̱ kɔn nuääri, kɔn nuääri bi kɔn a bɛl kɛɛl nɔmɔ ɛ nɛy. Mi ci kɔn gua̱n duer jiök ni mɛ lot ni ji̱. Ɛ? Ɛ tɛ mi bä ja̱a̱ŋ ti rɛt kɛ rɛy bul mi naan bikɛ na bi näk ni kui̱c mɛ dee rɛt kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn bul kɛ yɛn tekɛ problem tɔ. The same to ji̱ Pan Gak mi yak na tɛt kä Makal cäŋ ɛ dan kɛ kɛn ɛ ku respond. Ɛn kiŋ tɛt tɛ ja dhɔr thɛl pɛ ker mɛ tɛ thaŋ kä Juba kɛ ɣöö ci kɛn ɛ dee ŋot. The same to Lɔw gaŋ kɛ na kɛ jɛ bi kui̱c mɛ cɛ rol lɔk mi naan cɛ rɛt ɛ bɛ cop kɛ nɛy ti cɛ dee cop kä kɛ. La kual ni rɔɔdɛ kɛ kam dan bɛ kɔn ben attack. Okay. Thilɛ nɛy ti kɔŋ ti dee wä jiɛn bikɛ ben dieel kɛ bɛr tiani ti ti gɛr gaat Gaa-jaak. Thilɛ na. Okay. Ko nɛy ti kɔn tekɛ key kɛ kɛn la yak ɛ loc tɔni. Ɛmɛn ni nɛy mi kɛn kɔn realize nɔnɔ bi kɔn wee ca thuɔk lat bi na gak. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ jɛn yɛr dhɔran ci mal. Okay. Mɛn dee na te dec nakä na tetɛ dee dee kɔn kulɛ luɔth di. Cɛ ni wä lan bɛr jiɛn kut bikɛ na bi näk cɛ dec dee cɛ por pit cäŋ ca näk run dee kum na wä thiec. Okay. Mi ci kumɛ federal na wä thiec run ɣöö ŋu nakä yɛ mɔ ni nuääri. Mi ca wä lat run dee jek ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la kɛ na päl ben. Iyɔ ca wä guɔ̱ɔ̱r kɛ na bikɛ na wä jiök riet rɔɔdun dee kɛ moc kɛ duer kɛ ɣöö dec nɛn diaal ci dec ram kɛl. Ci kɔn dee kulɛ jaŋ ni rɔ kä ɣöö ba kɔn thuk i̱ wa te ɣöö nɛnɛ te dec wi̱c. Ëë ci na bi yiëth ku te dec wi̱c kä dec mi lɛn a dec dan ŋu na̱k kɔn te dee dee ɣöö ka ci mara. Ɛ ɔ canɛ ku wä sɛn wä kɛ ɣöö te dec wi̱c ba kɔn näk for the next 100 year. Ci kɔn dec bi yuan mac as long as te dec wi̱c i̱ yɛ dec kɔn jiɛn banɛ kulɛ lɔ banɛ yɛ kɔn kulɛ lɔ gaŋ. Ɛn ɛmɔ mi ciɛ dual bɛ mɛn jɛ latdɛ mi ciɛ dual. Okay. Ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ mi ciɛ dual mɛn jɛ latdɛ la mi ciɛ dual. Ɛ kuël a ŋu go̱lä mi ciɛ dual. Mɛ wa ca dee lar ɔ mi ciɛ dual mɛn jɛ latdä. Kɛ ɣöö dec mi cɛ rɔɔdɛ nyoth ci Lɔw nyieny kɛ dec, ji̱ Pan Gak nyieny kɛ dec ni ciaŋ na ni ji̱ Nathir pay nyieny dec ciaŋ ɛ na. Dec ɛ raan mi te ni ɛn uniform mi bath ɛ raacdu di nyieny kɛ jɛ. Okay. Di nyieny kɛ jɛ mi bath ɛ raacdu in dec puɔ̱nyni ɛn yieth jɛ amara kɛ lil yieth kɛ dec ɛ tɛn. Ɛŋu ɛ ɣöö ca raacdiɛn bath ci Tigiri ni yieth kɛ dec bä ɛ ɣöö ca raacdiɛn bath ci Afar yieth kɛ jɛ ni ɛ dec ci Thumali ni yieth kɛ jɛ ni ɛ dec. Dec ɛ ŋa puɔ̱nydɛ kä raan. Mi jakɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ja mac kɛ jɛ ɛ thopɛ jɛ kämɛ jɛ rat dɔ̱diɛn go̱lä dec jiök kac jɛ ji̱n dec mɛ bi kɔn lat puɔ̱nydu i̱ yɔ ba yɛ lo̱k guic nhiam gua̱a̱th la na guic kɛ thi̱n. Ɛ? Puɔ̱ny generation ci ben ɛ jɛn ci dual jɛn kä lo̱k ɣöö lar kɛ jɛ la käc ni jɛn nɛnɛ kä na i̱ ca lar mɛ ni. Bi kɔn di̱t kɔn kua thop nɔnɔ jiɛ rɛc thop kɛ Gatluak Yaŋ ɛn thɛn car kaŋ kɛ wun wial dɛn thual baŋ nɔnɔ lɔrɔ baŋ. Ɛ cäŋ ɛ duer kɛl mi kua lar i̱ ci koc ci kɛn ɛ lat i̱ koc ci wä muɔt lɔcdɛ jiɛk. Ɛ jɛn yan kɛ na. Seriously? Are you kidding? Kä yɛn i̱ ca yɛ dee jiök i̱ cia dual. Dee ku la leŋ wun ɔmɔ minɛ definition dee lat dee bɛ mɛ dee la wa ca na nyɔt bi na wä yi. Bi gua̱a̱t bia gua̱a̱t ni wä banɛ bɛ ŋɛny kɛ rɔɔdan kɛ wä jɛn ko̱r in canɛ jek kɛ thiak. Ɛ Nuɛri rɔɔdiɛn näk kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ? As long as näk Nuɛri ni rɔɔdiɛn ɛ Nuɛri rɔɔdiɛn näk lo̱k yɛn wä kuak kɔn ko̱rɛk. Mɛ ni. Ɛ te ca jek ni dec kä piny wa wee mac Nuɛri käp kɛnɛ wä ka nyuak dhun. Nɔmɔ dee yɛn kui̱ ɣöö jɛn genocide dun. Kap kɛ mac kɛ New Land. New Land mi kua ŋa̱c ɛ bɛr ɣöö nɛnɛ cɛ ku thiɛm mac. What do you think ɣöö next plan mɛn jɛ guic ni ɣöö kɛ bɛl ɛ kɛɛl kä rɔa jɛn dee mac käp thin rɛy rɛ̈k? Does that sound right to you? Puɔ̱nydu mi kui̱ jɛ liŋ ji̱ ram puɔ̱nydu, puɔ̱nydu, puɔ̱nydu. Ɛ yɛn genocide la ya plan di mɛn kui̱ yɛn ɛ guic. Nyuuri yɛn ɛ tuɔ̱ŋ ŋɔŋ nɔ duel ikun i̱ jiackun pɛr i̱ ŋa̱t ni. Bɛ yɛ cop ɛnɛmɛ gui yɛn ɛ lɛŋ wä kap kɛ mäckun ɛ kä kɛ bɛl ɛ kɛl ji̱ rɛ̈ɛ̈k mi te nɛy diaal thi̱n. Mɛn kui̱ yɛn ɛ car in tɛm mɛn car yɛn. Mi go̱o̱r kɛ wä ba na genocide rɛk yɛn la kuan lɛl iŋu. La kuan disarm ni kɛn nɛy ni kɔn go̱o̱r kɛ wä ba näk. Liɛŋɛ jɛ guak ji̱thun. Kɛ ɣöö mi ca nɛy diaal disarm. Ɛ ca nɛy diaal disarm. Ɛ kua disarm ni Nuɛri kärɔɔdiɛn. What is next? Ɛŋu la next plan? Ɛ wä ba Nuɛr näk ji̱ riak. Liɛŋɛ jɛ. Mi guic yɛn ɛ te dɔŋ mi gua ko bɛr kan kɛ disarm cäŋ, ɛ cäŋ cak kin bɛr kan kɛ. Puɔ̱ny cak kiɛn bɛr kan kɛ. Okay? Puɔ̱ny cak kiɛn bɛr kan kɛ. Kä ca kɛp ni mɛc kä New Land, thop gini kɛ lɔrä baŋ ni mɛc Nuɛri, thop gini kɛ baŋ ni. Ɛ ti ga kan mi nɛn ga. Ca di̱tkun thop baŋ ciɛ rɛc, ca mɛckun nyɔk thop ni baŋ ciɛ rɛc, ji̱ rɛk. Ɛ yɛn ni dik mɛn ku yɛn ɛ guic ba lät kä yɛ nyɔk ɛŋu. Ci kän duɔth ni wä ba yɛ duŋ dɔɔri. Ci duɔth ni wä ba yɛ wee, ba raan wee duŋ kɛ kalɛ kɛnɛ ciek de kɛ gaat kɛ ba jiö bɛ raar ba i̱ bar tup tup. Ɛ jɛn ci duɔth ɔ. Ɛ jɛn nɔmɔ kärɔa de ci duɔth. Dee yɛn kui̱c wee yɛn ba yɛn näk yɛn di jiök yɛ weapon kun di gaŋ yɛn rɔk kɛ kɛ. New Land ji̱ ŋa jiök kanɛ mɛ näk tin ga ci mar. Puɔ̱ny jiök kɛ mac kanɛ mɛ näk. Okay? Kä jɛn wa kä mecni tok thi̱n. Cua zero sos päl. Mɛn la na nak thi̱n ciaŋ kɛnɛ zero, kɛnɛ zero ara. Cua kä päl. Cua zero amis päl mɛn dee crime ni diaal. Cua wä tuɔk te wä ba tuɔk zero an kɛ bɛl mɛn kun wɛri diaal ti thi̱n. Kä thilɛ ram mi ca mec näk thi̱n kɛ mac. Thilɛ bar mi amɛ näk, thilɛ buny mi ca amɛ näk. Tin dee kulɛ käp mec. Kä cua wä tuɔk thi̱n. Ca dɛl tuɔk bä kä Abuɔl. Cua Abuɔl päl. Abuɔl ɛ nak ɛ na thi̱n ciaŋ mec. Ca kat ni mi ca päl. Gua nak ɛ na thi̱n ciaŋ. Ca itäŋ päl, ca pi̱n ɛ päl nɛy ti la cieŋ ja̱a̱n wi̱i̱ a kak wa mi näk kɛn kɛ mɛmɛn. Mɛn dee pay näk cäŋ. Kä cɛ kɛn bɛl na dhier. Guɔ ɛn dee käp criminal tuɔk thi̱n ya päl. Te kua disarm ni Nuɛri. What do you think will be happen next? Ca di̱tkun yɛn, ca mäckun naŋ min guic yɛn ɛ. Kɛn duɔth ni ɣöö ba order thop i̱ wiaa naŋ kɛ duel i̱ kɛn. Rɛwdu tɛ kɛ nɛy ti ruac na i̱ wa te ɣöö nɛnɛ Nuɛri kä wa päth thɔŋ mɔ dɔ̱ŋ kɛn ti mi ci kɛn lat guämi. Nakä nɛy diaal jäpä. Jäpä näkä Nuɛri, näkä Ja̱a̱ŋ, näkä ŋa̱a̱ni, nɛy diaal näkä. Okay. Mi tëëkɛ nɛy ti ca wä näk thɔŋ mɔ kui̱ bärɛ mɔ kui̱ kɔn. Ca wä näk jäpä. Ɛŋu ba Nuɛri ben cɛ kɛ jɛ? Ɛŋu dee kɔn lɛ la suspect ni baŋ kɛ jɛ? Ɛŋu? Why? Thil mi kɔn lɛ. Ɛn raan kɛ liw mi a dun a wä jek guay yɛ jek thin mi la kɔn but mi na kɔn jäpä ni ciaŋ ŋu kɛn kɔn mi wä kɛ bär. La kɔn a lar ɛ jɛp. Bi kɔn a guɔr a guur dan. Tɛ ca luny ni dec ɛ, ca luny ni kɛ Nuäär dhun kɛ liw. Tɛ ni ɛ rir rir, ɛ rir rir. Ite ɣöö tëëkɛ Nuäär ite kuan a la moc kɛ problem. Dee yu thil Nuäär kɛl mi lar ɛ nɔmɔ ɛ kac ca nɛ ɣɔɔ duac dual lɔr a baŋ. Ɛŋu cɛ jɛp ɣöö go̱r gua̱a̱ la ya go̱r kɛ thi̱n. Mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci do̱ran ku jek ni rɔɔdɛ jɛn do̱r nan ba ku lɔth ni jɛ ba lɔth, ba lɔth, ba lɔth baŋ. Inɔnɔ. Ɛ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi jiɛk. Ɛn mɛn dee lar. Yɛn Nuɛri kɔ. Te kɔn kä last stage. Yɛn ji̱ Gambɛl. Ɛn biɛ duni cia guic ɔ doŋ ɛ kot. Yiëë kä mi bi yɛ ja tik mäni guut ɣɔaa. Ɛ jɛn bi yɛ ja ba yɛ näk. Kɛ näk mi jiɛɛk rɛy rɛ̈ɛ̈k nan cual Gambɛl. Kɛ ɣöö ɛn tɛm mi na ku cum ni kɛ ɣöö kua selectively kua lɛ käp ni mäckun. Ɛ cäŋɛ cakiɛn kanɛ käp kä bär puɔ̱ny cakiɛn cäŋɛ tɛɛ jiath cäŋɛ kɛɛt kanɛ käp. Kualɛ käp ni mac Nuääri kä rɔ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ka ci mar nɔmɔ ɛ dual mi tëëdi in dual ɛ la kui̱c ni ɣöö in next step i̱ ba in näk ɔ. Ɛ dual mi tëëdi in nɔmɔ kä kap kɛ di̱tkun te dee kulɛ ruac. Ba kɛ käp lɔr ɛ baŋ cäŋ dee rɛydun te ni yɛn ɛ paan paan ɛ paan paan baŋ nɛn ɛ la nɛy ti kan mi nɛn. Kä yɛn i̱ ca lar i̱ yɛn i̱ ciɛ dual. So dee jiök wut di cɔal i̱ Gatluak Yaŋ Thuan kɛn wut mi cual Dɛn Thual kɛ wut mi cual Thɛn Car Kaŋ ɛ kɛ luny kɛ. Di man dee Nuɛr ji̱ thup. Mi yɛn i̱ ciɛ dual ɛ yɛn i̱ te ɣöö i̱ tëëk ɛ buɔ̱m mi te rɛydun. Ɛ kɛ luny kɛ. Ɛ kɛ luny kɛ mi ciɛ jɛn inɔnɔ lɛl mi la wuni ya lɛl. Ɛ kɛ luny kɛ kɛ buɔ̱m. Cia dee kɔat ni rɔɔdun i̱ tɔ̱w yɛ rɔɔdun i̱ dɔ̱ŋ tëëk mi ba lɛl yɛ kä di̱tkun ti li̱w kä thi ji̱n. Ni ti te juath ni wen ti ji̱ dɔ̱ŋ ti thilɛ mi dee kɛ thil ram mi dee kɛn lɛ ɣam. Kuakä lɛ ja̱ bi raan wä li̱w kɛ jiee luaac baŋ kɛ ɣöö kɛ Nuɛɛri. Imagine that. Mëë yɛn i̱ ciɛ dual min duɔl lɛl bä nɛy guic. Ɛ lɛl min a wuni ya lɛ bi nɛy guic.